Pásale. De este lado venden el pan de la Huasteca, amigos. Pan de la Huasteca. El abuelito anda vendiendo sus morcajetes. Dice que está... Te digo que no me puedes pendejar. Ay, chile, seco. A 33 de litro. No dando precio de gasolina. De 30, de 50. ¿Quieres comprar?
Que le vaya muy bien. ¿A usted? Por el A 10 y a 15. De este lado tenemos los jugos, amigos, miren, nada más, vean. ¿Cuánto le damos, mamá? Está tomando jugo, digo, naranja. Puro. Mochila, ¿por qué? ¿Cuál es de precio? Ahí van a pan.
A 20 más esa. Ajá, a 25 los grandes. Vamos hasta allá. Ama. Bueno, estaban Caña blanca. ¿Qué es Huachipahuac, caña blanca? la que no está muy dura, ¿no? Es que casi ya no tengo dientes. Ya mero, primero, especial. Ah, ya no pasó Cuba, pero te toca a ti. El primero con cuál en el coche. Te pesquí. Estamos te peguí. Ah, no. Oye, que no te voy a nueve sí. Ella es mi guapera. ¿Eh? Es que nada, pero estamos te peguí. Esto no pina agua porque con el traje vaya te peguí. ¿Sabes que te huela, abuelita? Ah. Solo que tus amigos. Área de los panes, área de panadería. ¡Apenas! ¿Qué es coco?
¿Quieres el bañito? Bañito.